Shalom, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ g'aˇ le le, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. Teˇ g'aˇ le le awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˬ mehˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ pa taw teˇ g'aˇ le le kaꞈ htaw kuiˬ k'aˉ kuiˬ maˇ cawˬ leh, shawˉ shawˉ shuˍ shuˍ hk'a peu-eˬ te g'a piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'awꞈ August ha pa 12 nyi, shiˉ peuˬ shehˆ nyi, mvuhˇ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 13, ka naˉ 1 te leh 3. Ngaˬ lehˬ chaw yaˇ ve tawˇ hkawˇ leh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ve tawˇ hkawˇ yaw puiˉ ve htawˇ, haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ k'o, bon lawˬ k'oˍ dawˆ ve awˬ hkawˇ leh shehˍ hehˆ ve awˬ hkawˇ hk'e ceh ngaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ bon maˍ puiˉ ve maˇ k'oˆ, faˉ taˍ ve hk'a peu-eˬ leh cuˇ yiˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ shiˍ ve maˇ k'oˆ, hk'awꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ jiˆ k'ai g'a tuˬ yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve maˇ k'oˆ, haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ k'o, ngaˬ teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ. Ngaˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ shu htaꞈ pehˬ piˇ taˇ piˇ leh, ngaˬ awˬ to htaꞈ kaꞈ aˬ miˍ tuˉ tanˇ piˇ ve htawˇ, haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ k'o, ngaˬ teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ g'a. Awˬ bon maˇ cawˬ. To nuˇ to shaˆ htawnˍ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo, to nuˇ to shaˆ awˬ suhˉ teˇ hkeh ca veu laˇ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, ngaˬ hui tsuhˇ piˇ k'awehꞈ maˇ heˆ, hkuiˉ zuhˬ kaꞈ maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ ha hk'aw nyi k'o, pawˆ cuˉ pawˆ cuˉ te leh pawˆ puiˉ ve, maˇ hkawˇ k'o taˇ paiˇ kaꞈ k'oˆ ve, chaw g'uˇ peˬ k'ehˬ pui k'ehˬ, g'uˇ peˬ lo awˬ hpui teh cawˬ leh oˇ kaˬ lo awˬ yehˬ loꞈ chehˇ g'a ve shaˆ chi teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ awˬ pon hkawˆ teˇ maˬ te leh keu-a piˇ ve hkawˆ chi awˬ hk'aˬ mvuh mvuh le k'o, te huˉ hpaˆ naˉ, te huˉ hpaˆ, nyi miˆ hpaˆ aˬ laˬ shehˆ miˆ cawˬ ve te huˉ hpaˆ te-a piˇ ve. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi gaˬ leh, shaˆ chi awˬ baˬ k'awꞈ chehˇ-a law, ceˇ k'o awˬ baˬ k'awꞈ guiˇ toˇ chehˇ law k'oˆ ve, oˇ maˇ hpehꞈ maˇ hpehꞈ-oˬ, chi mvuh mvuh te kaꞈ tawˆ la gaˬ law, chi pa taw nyiˇ huˉ k'awꞈ te-a. Awˬ ngaˬ miˆ hk'e mvuh ve, nyiˇ huˉ hpaˆ hpaˆ ve aꞈ k'awꞈ te ku piˇ-a ve, k'awꞈ te ku-a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi gaˬ leh awˬ baˬ k'awꞈ k'aˆ caˇ chehˇ law ceˇ. Po htawˇ chi mvuh mvuh kaꞈ tawˆ-e gaˬ ve maˇ hpehꞈ-oˬ mehˍ teˇ pawˆ lehˬ, awˬ ngaˬ huˉ te piˇ-a, mvuh jaˇ ve awˬ ngaˬ huˉ te piˇ-a k'oˆ ve chi mvuh mvuh k'awꞈ te ku piˇ-a ve yoˬ. Hk'e kaꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi gaˬ leh awˬ baˬ k'awꞈ k'aˆ caˇ chehˇ ve g'a mawˬ ve, a-oˬ, hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le. Maˇ hpehꞈ-oˬ, maˇ hpehꞈ-oˬ, chi awˬ ngaˬ huˉ te ve kaꞈ tawˆ-e gaˬ ve law, chi pa taw yawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e g'a te ku tuˬ leh tehꞈ, to nuˇ to shaˆ hu ve chaw teˇ hpaˍ chi hk'e k'oˆ daꞈ chehˇ ve teˇ hkui, chi ngaˬ hui k'awˍ zuhˬ ma le, kaˍ laꞈ oˇ hk'e le te leh k'awˍ chi suh suh bvuhꞈ tcuhˉ-e ve teˇ hkeh chi yawˇ geh la ve ceˇ. Nawˬ aꞈ mehˆ hk'aˬ mvuh mvuh ku-a laˇ k'o, maˇ tawˆ-e gaˬ tuˬ le tehꞈ na laˇ ve ceˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, chi taˇ paiˇ kaꞈ k'oˆ ve awˬ shehˍ ma chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, oˇ, nawˬ nyiˇ shehˆ chi miˆ maˇ heˆ, nyiˇ shehˆ ha miˆ, teˇ hinˉ peˬ peˬ chi mvuh mvuh mvuhˇ naw ma hk'a daweh te leh, ko taˆ kaꞈ, ko taˆ deˇ yoˬ k'oˆ ve. Htoꞈ ma te leh nawˬ tawˆ-e gaˬ ve laˇ. Yawˇ hui yehˬ miˉ maˇ hoˆ ve hawꞈ, yehˬ miˉ maˇ hoˆ ve awˬ hk'aˬ mvuh ku-a laˇ kaꞈ ngaˬ tawˆ-e gaˬ ve tiˉ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, k'oˆ ve. Oˬ laˬ htaˇ bon maˍ htaˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'o taˇ jawˬ tuˬ e le. Ngaˬ hui ve to nuˇ to shaˆ awˬ pon hk'aˬ ma ko daꞈ kaꞈ ko daꞈ, tawˆ hpeꞈ loꞈ hpeꞈ hpehꞈ ve yehˬ miˉ htaꞈ maˇ hoˆ-a k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tuˬ le. Ngaˬ hui shehˇ shiˍ hk'oˆ lo iˉ kaˆ ngeuˍ pfuhˍ-a ve hk'e yoˬ. Teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ haiˉ maˇ tawˍ ve, teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ ve hk'e hpehꞈ la ve yoˬ. Teꞈ chiˉ maˇ heˆ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ maˇ te k'o, te taˍ ve kanˉ hk'a peu-eˬ chi a hk'e le hpehꞈ leh awˬ bon maˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ puiˉ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve. Leuˉ leh ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu hk'aw lo nyi k'o, awˬ bon maˇ g'a mehˍ, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ mehˍ, shaˍ tiꞈ te tehꞈ k'oˆ laˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma le k'o, yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 13, ka naˉ 1 leh 3 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma k'oˆ taˍ ve le k'o, haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ k'o, awˬ bon maˇ g'a k'oˆ ve teˇ hkawˇ yawˇ yehˇ taˍ ve le. Awˬ lawn k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chi awˬ ha hpu ve laꞈ shawnˍ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ piˇ taˍ ve awˬ lawn, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ 12 awˬ hk'aw lo hk'a biˇ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ k'oˆ taˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ hehꞈ, awˬ ha hpu ve laꞈ shawnˍ hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ cawˬ, haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ k'o, awˬ bon maˇ cawˬ, awˬ bon maˇ g'a tehꞈ k'oˆ ve. Cawˬ k'aw lo yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'o, chaw yaˇ ve tawˇ hkawˇ leh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ve tawˇ hkawˇ yaw puiˉ ve htawˇ k'oˆ ve, chaw yaˇ ve tawˇ hkawˇ yaw ve yoˬ ngaˬ hui. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma ve a k'oˆ ve le, tawˇ pa haˉ yehˇ taˍ ve. Chaw yaˇ ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chaw miˬguiˬ hk'oˆ chaw ceuˬ chi ma k'awˇ ma ve tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ ve. Chaw ceuˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˇ ceuˬ leh awˬ hk'oˆ shiˍ a laˇ k'o, chaw chi hpaˇ tawˇ lehˆ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ lehˆ jaˇ naˉ tawˇ hkawˇ shiˍ puiˉ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. K'o teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, ngaˇ ceuˬ teˇ hpaˍ k'o, hiˉ ceuˬ teˇ hpaˍ k'o, 10 ceuˬ teˇ hpaˍ k'o, 15 ceuˬ kaꞈ shiˍ ve chaw cawˬ ve. K'o chaw ceuˬ tawˇ hkawˇ shiˍ maˇ jaˇ paˍ k'oˆ ve chaw tawˇ kaꞈ yaw puiˉ jaˇ leh tawˇ kaꞈ yaw mehˍ jaˇ leh na kaꞈ na sha jaˇ ve ceˇ. Chi pa taw chaw yaˇ ve tawˇ hkawˇ leh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ve tawˇ hkawˇ yaw puiˉ ve htawˇ k'oˆ ve chaw, tawˇ pa haˉ yehˇ taˍ ve aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve, tawˇ yaw ve k'oˆ chaw aˉ paw k'uˉ hk'ehꞈ ve aˉ paw shiˍ hk'ehꞈ ve a ciˉ haˍ sheˍ. Yawˇ tawˇ yaw laˇ k'o na sha ve na meuˇ mehˍ ve, naˍ peꞈ cawˬ ve yaw puiˉ jaˇ ve k'oˆ a laˇ k'o te gaˇ ngaw ngaw k'ai ve, chi hk'e ceh ceh yaw puiˉ te puiˉ ve chi awˬ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chaw, anˇ lawꞈ lawꞈ laˇ shu awˬ pon anˇ lawꞈ lawꞈ chi hk'e ceh ceh k'oˆ puiˉ yaw puiˉ ve chaw hpehꞈ kaꞈ, haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ k'o, a hk'e le ceˇ awˬ bon maˇ cawˬ k'o, nawˬ tawˇ hkawˇ shiˍ maˇ jaˇ ve, nawˬ tawˇ yaw puiˉ jaˇ ve, nawˬ k'oˆ a k'o shu hk'a peuˬ g'a na ve, yaꞈ hk'aˇ nawˬ haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ k'o, awˬ bon maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve mehˍ le. K'o k'o yawˇ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ caˉ leh k'oˆ, ngaˬ bon maˍ puiˉ ve maˇ k'oˆ, k'oˆ a ve faˉ taˍ ve hk'a peuˬ leh cuˇ yiˍ hk'a peuˬ htaꞈ shiˍ ve maˇ k'oˆ, hk'awꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ jiˆ k'ai g'a tuˬ yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve maˇ k'oˆ, haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ k'o teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ k'oˆ ve. Hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ naꞈ kaꞈ shiˍ ve prophet awˬ loˍ naˉ ne prophet cuˇ yiˍ bon maˍ puiˉ ve k'oˆ ve ceh maˇ heˆ le. Aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ ve, aˬ htoꞈ ma te tuˬ ve hk'a peuˬ maˇ hpehꞈ la sheˍ ve kaꞈ, teˇ naꞈ kaꞈ dawˇ mawˬ leh shiˍ-oˬ ve chaw hpehꞈ kaꞈ, miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ te puiˉ te hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ nawˬ te puiˉ-oˬ ve kaꞈ, caꞈ poˍ te ve aꞈ taˍ leh coˇ mvuhˇ hpe lo taˆ tuˬ ve, caꞈ poˍ lonˉ te ve teˇ hpaˍ taˍ leh hk'a peu-eˬ nawˬ te puiˉ-oˬ ve kaꞈ, haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ k'o, nawˬ puiˉ-a ve k'oˆ ve chi hk'aˬ ma puiˉ ve hk'aˬ ma ceuˬ ve k'oˆ ve chi, nawˬ ceuˬ ve k'oˆ ve chi, nawˬ shiˍ jaˇ ve k'oˆ ve chi, haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ k'o, awˬ bon maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Hk'aˬ hk'e ceh ceh le k'oˆ k'o, nawˬ shu aꞈ ha k'aˉ leh taˇ piˇ ve k'oˆ chi, mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ taˇ piˇ-oˬ. Nyi hk'aˇ maˇ suh sheˍ. Peuˬ-eˬ, ngaˬ awˬ to g'aꞈ teˇ pawˆ teˇ aˬ miˍ k'awꞈ tuˉ taˇ k'oˆ ve hk'a gaˬ nawˬ te-oˬ kaꞈ, haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ k'o, awˬ bon maˇ cawˬ, awˬ bon maˇ g'a. Tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ, a hk'e le yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. Chi pa taw haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw a yeˇ uiˍ jaˇ ve law. Awˬ tehˬ awˬ na haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ aˬ htoꞈ ma pa taw a yeˇ uiˍ jaˇ la ve le. G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, maˇ haꞈ puiˉ ve chaw k'o G'uiˬsha maˇ shiˍ k'oˆ ve. Chi pa taw haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ cawehˬ te leh, hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ awˬ bon maˇ cawˬ k'oˆ ve teˇ maˬ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, awˬ hkui maˇ cawˬ, awˬ htaꞈ hpawˇ pehˆ le leh ceh te ve teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ htaꞈ hpawˇ ceh te leh nyi ma hk'aw maˇ gaˬ k'o, awˬ bon maˇ cawˬ k'oˆ ve. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 23 maˬ ka naˉ 23, 24 awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve, g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ naw-e i hkiˇ hawˉ loˍ g'aˆ sheh hk'e ve teˇ hpaˍ k'o, nawˬ teˇ chi pun teˇ pun hk'a dehꞈ te ve, caˇ tuˬ ce ve, bon lawˬ ve hk'a dehꞈ te ve, oˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ te, taˇ te k'oˆ mehˆ te. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui maˇ te ve, nawˬ hui baˬ ve cawˬ ve, oˇ ve leuˉ leh jaˇ ve, hteˇ ve cawˇ ve aꞈ te ve, shu htaꞈ ha k'aˉ ve ka tiꞈ yeˬ ve k'o, nawˬ hui maˇ te. G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve bon lawˬ ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve aꞈ g'aꞈ te ve, G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'e ha k'aˉ ve, G'uiˬsha ka tiꞈ yeˬ ve hk'e yeˬ ve, chi ve aꞈ nawˬ hui maˇ te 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 leh te ve chi awˬ hk'aw leh, puiˉ ma htaꞈ yuˬ baˬ leh kaˍlaˍoˇ htaꞈ hehˆ dawˬ ve hk'e yoˬ k'oˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ yehˇ ve, tawˇ pa haˉ chi ngaˬ hui awˬ pon na k'o awˬ hk'aw leh laꞈ haˉ na g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 23, ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo, yaꞈ k'aw sheh maˍ, yaꞈ k'aw sheh, yaꞈ k'aw maˍ shehˍ hpaˇ mehˆ cuˉ paˍ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui lehˬ puiˉ suhˆ naˆ teˇ hpaˍ htaꞈ che baˬ leh kaˍlaˍoˇ htaꞈ hehˆ dawˬ ve yoˬ. Puiˉ teˇ hpaˍ k'o, awˬ peuˬ taˆ k'oˆ leh che baˬ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaˍlaˍoˇ lonˉ teˇ hkeh k'o hehˆ dawˬ ve k'oˆ ve naˉ. K'oˆ gaˇ ve awˬ htoꞈ ma k'oˆ chehˇ ve le k'o, nawˬ hui awˬ hk'aw leh G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve, G'uiˬsha ve ha k'aˉ ve, ka tiꞈ yeˬ ve chi teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'aw leh che baˬ ve k'o, maˇ te. Kaˍlaˍoˇ lonˉ k'o hehˆ dawˬ ve k'o, chi teˇ hpaˍ nawˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ hkuiˉ maˇ cawˬ, awˬ lawn maˇ heˆ. Nawˬ hui bon te ve bon ca ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, teh laˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ aꞈ g'aꞈ te tuˬ awˬ pon ceh maˇ heˆ awˬ. Nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'o nawˬ bon te leh bon ca caˍ k'o, nawˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'o lo hteˇ ve cawˇ ve k'oˆ ve chaw g'a cawˬ ve, hteˇ ve cawˇ ve aꞈ k'o nawˬ hui maˇ te. Maˇ heˆ heˆ ve k'o, nawˬ venˇbaˆ lonˉ teˇ hpaˍ k'o nawˬ hui hehˆ dawˬ keu ve tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. Yaꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o awˬ bon maˇ cawˬ ve chi awˬ hk'aw leh aˬ htoꞈ ma le. Bon te ve yoˬ, bon ca ve yoˬ k'oˆ a leh awˬ hk'aw leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ maˇ hteˇ cawˇ ve k'o, nawˬ bon te bon ca ve chaw a hk'e le yoˬ, awˬ bon maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, Aˬ htoꞈ ma ve a yiˇ cawˬ leh aˬ htoꞈ ma ve a yiˇ maˇ cawˬ ve k'oˆ ve kaꞈ, maˇ fuiˍ pehˍ ve teˇ ceuˬ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ ceˇ. A yiˇ uiˍ ve awˉ lawˉ te cawˇ ve kaꞈ, a yiˇ uiˍ ve aꞈ maˇ te, a yiˇ maˇ cawˬ cawˬ ve te chehˇ ve, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ ngaˬ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a k'oˆ taˇ jaw ve yoˬ le. A yiˇ uiˍ jaˇ ve awˉ lawˉ te, a yiˇ maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ k'o leuˇ baˬ taꞈ k'oˆ kaꞈ maˇ heˆ. A yiˇ maˇ cawˬ, a yiˇ maˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te ve, a yiˇ uiˍ ve k'o leuˇ a ve. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10 maˬ ka naˉ 38 te leh 42 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ Maˍhtaˆ Maˍriˆ ve yehˬ hk'aw lo gaˬ e ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo Maˍhtaˆ chi awˬ hk'aw leh, hkehˉ chaw teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ te caˍ te taw piˇ tuˬ pon yawˇ kanˉ monˇ jaˇ ve, kanˉ kiˍ jaˇ ve, kanˉ hkiˉ jaˇ ve, chaw loˍ jaˇ ve, Maˍriˆ maˇ ga la ve, Maˍriˆ awˬ bon hkawˇ tiˉ na chehˇ ve a mawˬ leh awˬ hk'aw leh, Yeˍsuˆ aꞈ ca k'oˆ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw leh, Maˍriˆ aꞈ maˇ deˇ. Maˍhtaˆ k'oˆ piˇ, Oˇ, nawˬ hk'aw leh maˇ heˆ heˆ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ dawˇ maˇ leh nawˬ hkiˉ chehˇ ve, Maˍriˆ geh lo daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ oˇ ve htaꞈ chaw hiˉ yuˬ maˇ g'a tehꞈ k'oˆ ve. Aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le. Hkehˉ chaw laˬ ve aꞈ te caˍ te taw ve a yiˇ maˇ uiˍ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve chaw naˍ baꞈ teˇ a yiˇ uiˍ ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ca ve chaw naˍ baꞈ teˇ a yiˇ uiˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ a ve awˬ yanˇ hk'aw lo yawˇ ve bon hkawˇ htaꞈ na leh yawˇ awˬ chawˇ te ve chaw naˍ baꞈ teˇ a yiˇ uiˍ ve, shinˉ nyi gaˬ k'o bon te ve bon lawˬ ve bon hkawˇ na leh G'uiˬsha chiˇ aꞈ ve naˍ baꞈ teˇ a yiˇ uiˍ ve, yaꞈ hk'aˇ naˍ baꞈ teˇ a yiˇ uiˍ ve aꞈ ngaˬ hui awˬ maˇ teh leh awˬ kaˍ awˬ nu g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ hkui chaw hkehˉ chaw haꞈ yuˬ tuˬ ve awˬ nu ve a ceh tiˉ te k'ai ve, oˇ ve a yiˇ maˇ cawˬ laˇ k'o cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ oˇ ve hk'awꞈ nawˉ e te g'a ve, a yiˇ uiˍ ve G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ maˇ te k'o, nawˬ te ve hkeuꞈ ve heuˬ ve, teˇ nyi ma kuiˬ nyi naˍ paˇ sho e te heuˬ ve, Maˍhtaˆ hkeuꞈ ve heuˬ ve k'oˆ chaw hkeuꞈ jaˇ-oˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ a tehꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ k'oˆ ve chi dawˇ nawˇ a taꞈ. Chi pa taw G'uiˬsha awˬ pon awˬ yanˇ piˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve teˇ ceuˬ chi a yiˇ uiˍ jaˇ. Oˇ hk'e htaˇ awˬ bon cawˬ ve. Hk'e la, ngaˬ hui shaˆ hu a ve hkoˇ hk'aˬ maˆ tcuhˉ kaꞈ tcuhˉ, hk'aˬ maˆ koˆ kaꞈ koˆ, yehˬ miˉ hpaw baˬ k'o lehˬ, hk'aˬ ma tcuhˉ koˆ kaꞈ a hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ hk'aˬ ma cawˬ ve, hk'aˬ ma tanˇ piˇ ve, hk'aˬ ma shiˍ ve, hk'aˬ ma puiˉ ve, hk'aˬ ma cheuˬ ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ, tawˇ yaw ve k'oˆ ve kaꞈ, puiˉ jaˇ ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ, haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ k'o awˬ bon maˇ cawˬ. A hk'e le yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve bon lawˬ ve k'oˆ a nawˬ te jaˇ te tehˬ tehˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw hteˇ ve cawˇ ve maˇ cawˬ k'o a hk'e le yoˬ. Oˇ ve kaꞈ awˬ bon maˇ g'a. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh cawˇ ve k'oˆ ve nawˬ maˇ shiˍ leh awˬ hk'aw leh, nawˬ hkeuꞈ ve heuˬ ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ a hk'e le yoˬ. Awˬ bon maˇ g'a k'oˆ ve, Chiˇ mvuh liꞈ 127, 1, 2 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, G'uiˬsha lehˬ yehˬ htaꞈ maˇ te taˍ ve k'o, te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ te taˍ ve te deˇ yoˬ k'oˆ ve. G'uiˬsha lehˬ venˇ aꞈ maˇ shaw taˍ ve k'o, shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ shaw kaꞈ shaw deˇ yoˬ k'oˆ ve. Chaw teˇ g'aˇ mvuhˇ shawˉ te naꞈ tuˬ leh mehˆ meuˇ naꞈ htaˇ kaꞈ kanˉ g'aˇ hteꞈ te ve chaw kaꞈ te deˇ yoˬ k'oˆ ve. G'uiˬsha awˬ yawˇ haꞈ ve chaw aꞈ yawˇ caˍ piˇ taw piˇ ve k'oˆ ve. G'uiˬsha yawˇ haꞈ ve chaw yawˇ caˍ piˇ taw piˇ k'o, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma ve a yiˇ uiˍ la law le. Ngaˬ hui uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh te ve chaw hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha htaꞈ meuˆ daꞈ leh G'uiˬsha a loˍ ca ve chaw awˉ lawˉ peuˬ hpehꞈ ve law k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ chi a hk'e le maˇ hpehꞈ leh, awˬ bon cawˬ tuˬ awˬ pon, awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui leuˇ baˬ taˍ leh awˬ bon cawˬ ve htaꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ le le kaꞈ nyi ma hk'aw haꞈ pehnˇ ve cawˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ kanˉ te k'ai g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ ve leh ha k'aˉ puiˉ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, teˇ haˉ ma G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hawˉ lo zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ leh daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la peuˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ pon kaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve nawˬ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh teˇ nyi ma shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ yanˇ maˇ shonˇ, awˬ g'aˇ maˇ peuˬ leh, awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te puiˉ la tuˬ, nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ laˇ sheˍ. Nawˬ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ meuˇ daꞈ leh G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh puiˉ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ g'a te kaꞈ, hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve htaꞈ ponˬ leh, ngaˬ hui ca chehˇ ve ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ awˬ pon loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ ve hk'e G'uiˬsha piˇ laˇ-oˆ. Te luˬ te sheˆ laˇ puiˉ ve teˇ awˬ haiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Maˇ mawˬ g'a kuiˬ lo gaˬ la puiˉ ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ teˇ hpaˍ chaw hk'awˇ chaw naˆ teˇ hpaˍ laꞈ sheh awˬ hk'aw lo kaꞈ ponˬ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon hawˉ lo yaꞈ nyi teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ-oˆ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o na e la ve, dawˇ ha hpehꞈ bawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o G'uiˬsha geh bon lawˬ leh dawˇ sha gaˇ sha la ve, a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ maˇ mehˍ a shaꞈ teꞈ maˇ pyawˬ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ leh, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e, a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi teˇ hpaˍ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ geh lo co zuhˬ ha zuhˬ ve geh geh caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve chehˇ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh ha lehˬ puiˉ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve htaꞈ g'a ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ ve hk'e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ to hu uiˍ g'a kaꞈ, nyi ma hu uiˍ maˇ g'a htaˇ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e haꞈ shaˉ piˇ maˍ piˇ sheh k'ai piˇ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ pa e te biˇ maˇ biˇ g'a kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve biˇ ve awˬ bon naꞈ laˇ. Yaꞈ nyi teˇ nyi hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ kaꞈ, G'uiˬsha hk'a peu-eˬ shiˍ taˍ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ leh, teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ tcuh laˇ tuˬ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh laˇ tuˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve uiˍ jaˇ, miˬguiˬ chaw yaˇ awˬ pon, Yaꞈ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ peuˬ laˇ leh, htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ te peuˬ. Yawˇ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hui, co tiꞈ ha tiꞈ g'a ve, chaw haiˬ chaw daꞈ maˇ feuˍ, mvuhˇmiˬ chaw ceuˬ maˇ pehˍ, hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ haꞈ ve, luˬ chehˇ suh chehˇ ve chaw hui, meuꞈ chehˇ kaˆ chehˇ ve chaw hui, tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve chaw htaꞈ g'a piˇ lawˬ. Lawˬ ve chaw htaꞈ g'a piˇ leh, naˬ ve chaw htaꞈ gu na-e piˇ. Nawˬ kaꞈ yawˇ kaꞈ chaw yaˇ G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ laˇ tuˬ, teˇ geh coˇ caˇ yoˬ. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve uiˍ jaˇ, miˬguiˬ chaw yaˇ awˬ pon, awˬ nyi awˬ ha teˇ hpaˍ, awˬ tcuhˍ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ, mvuhˇ kaˆ mvuhˇ goˇ mvuhˇ yeˬ, caˇ tuˬ dawˇ tuˬ chehˇ kuiˬ leh, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ piˇ laˇ. Chaw yaˇ hui lawˬ ve htaꞈ hk'a peu-eˬ yawˇ piˇ laˇ ve, G'uiˬsha bon g'awˇ maˇ peuˬ. Luˬ chehˇ suh chehˇ ve chaw hui, meuꞈ chehˇ kaˆ chehˇ ve chaw hui, tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve chaw htaꞈ g'a piˇ lawˬ. Lawˬ ve chaw htaꞈ g'a piˇ leh, naˬ ve chaw htaꞈ gu na-e piˇ. Nawˬ kaꞈ yawˇ kaꞈ chaw yaˇ G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ laˇ tuˬ, teˇ geh coˇ caˇ